jema winga toa jene no go bedo gansenga ro town we go shui chin phit da town ni go shui chin hallelujah jema ro ye tatta ma town ni shi tat ba de da ka le ma town ni ga ayan go ji ma de atwa cha mo lo ta phat go hlan mi ma myin ya do be ne a ri town ja de ma be a nge sait pyet bi ni ni de du ri le be shi de jema ro town ni won yan la de kha ma thwat lan ma shi do bu la lo khan sa ya de တဖက်မှာရှိတဲ့အရာတွေကိုလည်းမမြင်နိုင်တော့ဘူးဒီအထဲထဲမှာပဲလုံးလေချာလေလိုက်နေပြီးတော့ဒီထဲမှာပဲနစ်မြုပ်သွားမယ်လို့ထင်စရာကောင်းတဲ့အချိန်တွေရှိတယ်။တောင်ဆိုတဲ့အခါမှာပြဿနာတောင်တွေကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ်။ကျမတို့ပြဿနာတောင်တွေအကြီးကြီးတွေဝန်းရံထားတဲ့အခါမှာကျမတို့တွေအဲ့တောင်တွေကိုမကျော်လွန်နိုင်တော့ဘူးလားလို့ထင်ကြတယ်အချို့သောတောင်တွေကမိသားစုပြဿနာတောင်တွေဖြစ်နိုင်တယ်ဇီးပွားရေးပြဿနာတောင်တွေဖြစ်နိုင်တယ်အချို့သောသူတွေအတွက်လည်းကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးလုပ်ငန်းတွေကပြဿနာတွေအကျွေးတွေစင်ရင်ချင်းတွေစတဲ့ပြဿနာတောင်တွေအချို့အတွက်ကလည်းအစီအတားတောင်တွေကျမတို့ပိတ်ဆို့ခြင်းခံရတယ်တစုံတစ်ခုကိုကြော်လွန်လို့မရအောင်ဒီစီးထက်ကြော်ပြီးတော့မင်းသွားလို့မရဘူးလို့စီးတာထားတဲ့တောင်တွေလည်းပဲရှိတယ်အချို့တွေဆိုလို့ရှိရင်เนาะကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းထဲမှာနှစ်တွေတော်တော်ကြာနေပြီຢာဓုမတိုးသေးဘူးဒီရဲ့နေရာကနေပြီးတော့ဘေကူမှသွားလို့မရသေးဘူးတစုံတစ်ခုကအပေါ်မှာထပ်ပြီးတက်လို့မရအောင်စီးတားခြင်းခံရတဲ့သူတွေလည်းရှိနိုင်တယ်အလုံးမရနိုင်တာတစ်ခါတည်းကိုယ့်ရဲ့မိသားစုထဲမှာเนาะပိတ်ဆို့ခြင်းခံစားရတယ်မိသားစုလိုက်ဒီနေရာမှာပဲမနစ်ကလည်းဒီနေရာပဲအခုလည်းဒီနေရာပဲเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီပိတ်ဆို့ခြင်းနေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမလွတ်မြောက်မှုတွေလှုပ်ချင်တာတွေမလှုပ်ရဘဲနဲ့မလှုပ်ချင်တာတွေလုပ်နေရတာတွေဒါတွေကဘာလဲဆိုကျမတို့ရဲ့ဘဝတတရဲ့တောင်းနေဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့တောင်းဆိုတာကကျမတို့မဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေဘဝအแทးမှာမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့သတ်မှတ်ခြင်းခံရတဲ့အရာတွေယဉ်ကျေးမှုတွေကြောင့်တော်၎င်းပဝင်းကျင်ရလူတွေကြောင့်တော်၎င်းကိုယ်တတ်မှတ်ထားတယ်နင်းကတော့အောင်မြင်တဲ့လူတယောက်မဖြစ်နိုင်ဘူးနင်းကတော့မိန်းကလေးဒီလိုအရာတွေနေလုံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးနင်းကတော့လူငယ်ပဲရှိသေးတယ်မင်းလုံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးမင်းကတော့ပတ်ဆက်မရှိဘူးမင်းကတော့အိမ်မရှိဘူးမင်းကတော့အဆောက်အုံမပိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မင်းဓာရီလုံးလုံးမရဘူးစတဲ့မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုပြီးတစိမ့်တက်ခံရခြင်းကလည်းဒါဟာဘဝရဲ့တောင်းတွေပဲဖြစ်တယ်နော်ကျမတို့ကိုဖျားသခင်ကမဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေကိုဖျက်ဆီးတဲ့ဘုရားသခင်မဖြစ်သေးတဲ့အရာတွေဟာမဖြစ်လာတော့မှာမဟုတ်ပါဘူးဘုရားသခင်ကျမတို့ကိုတောင်းတွေကိုရွှေ့စေခြင်းလဲဟာလေလုယာဘုရားသခင်ကျမတို့ကိုမဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေကိုလှုပ်စေခြင်းလဲအဲဒါမှကျမတို့ယုံကြည်သူတယောက်ရဲ့အသက်တာကဒီတောင်းတွေရှိလို့စိတ်တကြပြီးဝမ်းနေပြီးတော့နေရမှာမဟုတ်ပါဘူးပြဿနာတွေကကျမတို့ကိုလဲချတဲ့အရာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျမတို့ကိုတွန်းပို့တဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျမတို့နားလည်ဖို့လိုအပ်တယ်။အာမင်ဒီပြဿနာတောင်းတွေကိုကျမတို့ကရွှေ့ရမယ်။ယေရှုကိုယ်တိုင်ကပြောခဲ့တဲ့ရှမာကုခရစ်ဝင်ခန်းကြီး7အငယ်23 24မှာငါအမှန်ကန်ဆိုသည်ကအကျဉ်သူသည်ယုံမသောစိတ်နှင့်ကင်း၍မိမိဆိုသည်အတိုင်းဖြစ်မည်ဟုယုံကြည်လျက်ထိုတောင်းကိုနေရာမှရွှေ့လော့ပင်လယ်၌ကျလော့ဟုဆိုလျှင်ထိုသူဆိုသည်အတိုင်းဖြစ်လိမ့်မည်ထိုကြောင့်ငါဆိုသည်ကသင်တို့သည်စုကျေးဇူးကိုရမည်ဟုယုံကြည်သောစိတ်နှင့်စုတောင်းသမျှကိုရကြလိမ့်မည်အာမင်အဲ့တော့ဒီမှာပြောလေသင်ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ဆိုရင်ဒီတောင်ကိုနေရာကနေရွှေ့ပင်လယ်၌ကျလော့လို့အမိတ်ပေးပိုင်ခွင့်ရှိရယ်ဟာလေလုယာဖခင်သခင်ကကျမတို့ကိုတောင်တွေကြားထဲမှာရှုံ့နှိမ့်သွားစေချင်တာမဟုတ်ဘူးတောင်တွေကိုရွှေ့တဲ့ယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူဖြစ်စေချင်တယ်တောင်တွေကိုရွှေ့ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ဒီနေ့မှာဒီတောင်တွေကိုဘလို့ရွှေ့မလဲသင်ဘဝရဲ့ပြစ်တနာတောင်တွေသင်ဘဝရဲ့အစီအတာတောင်တွေသင်ဘဝရဲ့မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့တောင်တွေကိုဘလို့မျိုးရွှေ့မလဲဒီတောင်တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဘလို့အမိန်ပေးမလဲအာမင်ဖခင်ကကျမတို့ကိုလွမြောက်ပြီးပြည့်စုံတဲ့ဘဝမှာအသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်အခွင့်အာဏာတွေပေးထားတယ်ဖခင်ကကျမတို့ကိုယေရှုခရစ်တော်ကိုရတဲ့အခါမှာကောင်းကင်သွားဖို့တစ်ကက်ကိုပဲပေးတာမဟုတ်ပါဘူးကျမတို့ကိုပြည့်ပြည့်စုံတဲ့ဘဝမှာအသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်အခွင့်ပေးလိုက်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအခွင့်ထဲမှာဘာပါလဲဆိုတော့ဖခင်ရဲ့နာမ၌ဒီတောင်တွေကိုအမိတ်ပေးနိုင်တဲ့အခွင့်အာဏာလေးပဲပါတယ်။ဝါးဟာလေလုယာပြောပါငါအခွင့်အာဏာရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်။
အာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီအခွင့်အာဏာရှိတော်သူတွေကျမတို့ဒီပြဿနာတွေအပေါ်မှာအခွင့်အာဏာရှိတယ်နတ်ဆိုးတွေအပေါ်မှာအခွင့်အာဏာရှိတယ်အချင်းတွေအပေါ်မှာအခွင့်အာဏာရှိတော်သူတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုယ့်ကိုယ်ကိုမမေ့ဖို့လိုတယ်အာမင်ကျမတို့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုမေ့တယ်ဆိုရင်တော့ပြဿနာတွေကြားထဲမှာစိတ်တကျနေရအောင်ပါပဲဒါပေမဲ့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုအခွင့်အာဏာဖျားပေးထားတယ်ဖျားရဲ့အလိုတော်ကဒီပြဿနာတွေကိုငါအောင်မြင်ပြီးငါဟာကိုဖျားကပြည့်စုံတဲ့ဘဝမှာရှောက်လန်းပြီးအသက်ရှင်စေခြင်းနဲ့ဆိုတာသိမယ်ဆိုရင်သင်ဟာတောင်တွေကိုရွှေ့တဲ့သူဖြစ်လာလိမ့်မယ်ပြောပါဦးငါတောင်တွေကိုရွှေ့မဲ့သူဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ခုနကကျမတို့ဖတ်တော်ရရှင်မကုခွင့်မဲ့ခန်းကြီး7အငယ်24မှာအောက်ပိုင်းမှာတောင်ကိုဘလို့ရွှေ့ရမလဲဆိုတဲ့ formula ရှိတယ်တောင်ရွှေ့ခြင်း formula เนาะအဲ့ဒါကတော့ယုံကြည်သောစိတ်နဲ့စွတ်တောင်းသမျှကိုရကြလိမ့်မည် faith plus prayer equal to တောင်ကိုရွှေ့ခြင်း moving mountains hallelujah faith plus prayer equal to moving mountains hallelujah ဒီ formula ကိုမှတ်ထားပါဒီ formula ကသင်ရဲ့ဘဝမှာတောင်နေနဲ့တင်ကြုံလာတိုင်းမှာတတိယရမယ့် formula ဖြစ်တယ်။တင်တောင်နေကိုကြုံလာတိုင်းမှာယဉ်ဆိုင်တဲ့အခါ faith and prayer ကိုတွဲပြီးတော့ကျမတို့ဘဝမှာယူဆောင်သွားဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။တောင်ကိုရွှေ့ဖို့ရန်အတွက်နီလန်မရှိတာမဟုတ်ပါဘူး။နီလန်ရှိထားပြီးသားပဲ။အဲ့ဒီနီလန်အတိုင်းလက်တွဲလှုပ်ဖို့ပဲလိုတာ။ hallelujah ။ဒီမှာငါဒီနေ့ဆက်ပြီးတောင်နေရွှေ့တော့မယ်။အာမင်။တင်ရှိမှာပြဿနာတောင်နေရဒူးတုံနေပြီ။သင်ရှိမှာပြဿနာတောင်းတဲ့ဒူးထောက်ရလိမ့်မယ်။သင်ရှိမှာပြဿနာတောင်းတဲ့ပြတ်ဖို့ရလိမ့်မယ်။သင်ရှိမှာပြဿနာတောင်းတဲ့ပြိုကျလိမ့်မယ်။သင်ရှိမှာပြဿနာတောင်းတဲ့ကရွှေ့သွားလိမ့်မယ်။ hallelujah ။အဲ့တော့တောင်းကိုရွှေ့ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲ။နံပါတ်1အနေနဲ့တောင်းကိုရွှေ့ခြင်းနဲ့စိတ်ဆန္ဒရှိဖို့လိုတယ်။အဲ့တောင်းတွေကိုရွှေ့ခြင်းဆိုတာကပြဿနာတွေကျမတို့ကိုစီးတားထားတဲ့အရာတွေရန်သူမှောင်မိုက်နတ်ဆိုးရဲ့စီးတားထားတဲ့လုပ်ရက်တွေဖြစ်တယ်။ဒါတွေကိုကျမတို့ကရွှေ့ခြင်းနဲ့ဆန္ဒနမတစ်အနေနဲ့ရှိကိုရှိရမယ်။ဒီဆန္ဒမရှိဘူးဆိုရင်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဆုတောင်းခြင်းကကျမတို့အထဲကနေအလုပ်လုပ်မှာမဟုတ်ဘူး။ကျမတို့ရဲ့ဘဝတက်တာတွေမှာကျမတို့ဒီရွေးချယ်မှုဆုံးဖြတ်ချမှုကိုလုပ်ဖို့ရန်တာဝန်ရှိတော်သူတွေဖြစ်တယ်။သင်ကိုယ်စားဘယ်သူကမှလာပြီးရွေးချယ်ပေးလို့မရဘူး။သင်ကိုယ်စားဘယ်သူကမှလာပြီးတောင်းတော့ဆုံးဖြတ်ပေးလို့မရဒါကကိုယ့်ရဲ့တာဝန်ဖြစ်တယ်ပြောပါအောင်အဲ့ဒါငါရဲ့တာဝန်အမေရွေးချယ်ရမယ့်တာဝန်ဆုံးဖြတ်ချမယ့်တာဝန်ကသင်တာဝန်ဖြစ်တယ်ဒီတာဝန်ကိုကျမတို့ကဘာဦးရဲ့ဖခင်ပေးထားတယ်အခုထိလည်းရုပ်သိမ်းမှုမလုပ်သေးဘူးအာရနဲ့အေဝါရွေးချယ်ခွင့်ပေးတယ်ကောင်းမကောင်းတည်ကျွမ်းရအပင်ရဲ့အသီးကိုစားမလားအသက်ပင်ရဲ့အသီးကိုစားမလားရွေးလို့ရတယ်သူတို့ရွေးခွင့်ပေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့အဲ့မှာကောင်းမကောင်းတည်ကျွမ်းရအပင်အသီးကိုစားပြီးတော့တော့ဖယားကနားမထောင်မဲနဲ့အပြစ်သေးကိုကြာရောက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလိုမျိုးလုပ်တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ရွေးချယ်ခွင့်ကိုသူတို့အသုံးပြုတယ်သူတို့ကိုဖယားခင်ကရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ပေးထားဒီနေ့ဒီလိုပဲကျမတို့လည်းဖယားခင်ကအဲ့ဒီရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်အခုထိပေးထားတော့မယ်ကျမတို့ဘာကိုရွေးချယ်လဲကျမတို့ရွေးချယ်တဲ့အရာကတောင်ကိုရွှေ့ဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တောင်တွေကိုသင်ဟာရွှေ့နိုင်လိမ့်မယ်အာမင်အမေချို့တော့လူတွေရရှိရပြဿနာနဲ့တောင်မှသူတို့ကယဉ်ပါနေပြီတောင်ကိုရွှေ့နိုင်ချွေဖို့ရန်အတွက်နေနေတတတောင်နဲ့တောင်မှသူတို့ကအတူတူဘလို့သွားရမလဲပြဿနာတွေနဲ့အတူတူဘလို့သွားရမလဲဆိုတာနီးလန်းအောင်ရှာပြီးနေပြီဖြစ်တယ်ယေရှုကတရကြတော့ဘေးဒီသဒ္ဓအိုင်နောင်းသွားတဲ့ခါမှာအမ38နှစ်ပတ်လုံးလေးလျောင်းနေတဲ့နေမကောင်းမကျန်းမာတဲ့လူတယောက်တွေ့အဲ့ဒီယေရှုကသူ့ကိုပြောတယ်တော့ငါဘာလုပ်ပေးရမလဲကျမ်းမာခြင်းလားလို့မေးတဲ့အခါမှာဒီလူကဘလို့ပြန်ဖြေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကရေကနေမှာကောင်းကင်တမန်ကရေကိုလာပြီးလှုပ်ရှားရင်ရေကနေကိုချက်ပေးမဲ့သူဘယ်သူမှမရှိဘူးတဲ့ကြည့်ပါဘာပြောနေတာလဲဆိုတော့ तू ကသူ့ရဲ့ပြစ်တနာကိုပဲယေရှုကိုပြောနေတာ तू က तू ဒီယေရှုမေးတာကမင်းကျမ်းမာခြင်းလားလို့မေးတာဒါပေမဲ့ तू က तू ကျမ်းမာခြင်းတယ်လို့ဖြေရမယ်အစသူရဲ့ပြဿနာတွေမှာသူဘလို့ဖြစ်တယ်။အော်ငါအရင်မေးပင်မန်းနေပြီ။အာဒီပြဿနာငါအတွက်တော်တော်ဆိုးတဲ့ပြဿနာပဲဆိုပြီးတော့ तू ကအဲ့ဒီအရာအကြောင်းပဲတွင်တွင်ပြောတယ်။အဲ့ဒါနဲ့ तू ကယဉ်ပါနေပြီ။အဲ့ဒီဘဝကို तू ကမသိမှန်းမသိตาရနေမိတာဖြစ်တယ်။အချို့လူတွေကျမမြင်ဘူးတယ်။သူတို့ပြဿနာမှာလေသူတို့ရဲ့ဘဝမှာပြဿနာအကြောင်းပြောဖို့ရန်အတွက်အာပေါင်းအာရင်တန်တန်ပြောတတ်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုတာမသိဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ကအဲ့ဒီပြဿနာနဲ့အဲ့ဒီဒုက္ခတွေကို
ကျေတဝန့်ရှင်းပြပြီအဲ့ဒါတွေကိုပဲသူတို့ကစာဖွင့်နေကြတယ်တကယ်တော့ကောင်းတဲ့အကျင့်မဟုတ်ပါဘူးမိတ်ဆွေသိရင်ဒုက္ခတွေပြဿနာတွေအစမပြေမှုတွေကိုပဲနေတိုင်းမှာအရင်စာမဖွင့်ပါနဲ့အရင်အကြီးအကျယ်မပြောပါအဲ့ဒါဘာဖြစ်စေလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့အထက်မှာ victim mentality ဆိုရဲကိုကိုခံရတဲ့သူပဲငါကတော့ရှုံးနေတဲ့သူပဲငါတော့မလွတ်မြောက်နိုင်တဲ့သူပဲငါကိုပဲအားလုံးကဝိုင်းပြီးတော့ပစ်ပယ်ထားကြတယ်အနိုင်ကျင့်ကြတယ်ဆိုရဲကိုကိုကိုတိမ်ငယ်တဲ့စိတ်မာရွဲ့နဲ့ယုံကြည်မှုဖြစ်တယ်ဒီရအဲ့ဒီစိတ်နှလုံးနဲ့သွာလာမိတဲ့စီကျမတို့ရဲ့ပြဿနာကကျမတို့ရဲ့ဖရာမဖြစ်စေနဲ့ကျမတို့ချီးမွမ်းမှာပြဿနာမဟုတ်ဖရာသခင်ချီးမွမ်းမှာဖြစ်တယ် Amen. Tomorrow, tomorrow, Bawama, Paya the Kinis, Obama, so tonight, and it's re mentality, Nijmaru, Dwabu, and Lure. Ain't alone than a young Jimu, Dwabu, and Lure. Hallelujah. Amen. Ero, tomorrow, Downy go shrivel, Mapin nine boos, or a sick winny, thither you eat, or then Downy go shrivel, Sora, Pilamam, ho. Downy go mashway nine boolo than tenne, Dijangara, a mierashini, Oma, Velo, then Yongji, Nedi, Yongji, Jenna, Sudanjing, at the Vapilam, ho, a balopolo, and you don't de Mayo and a Yongji moo at any pebble loo at it. Downy the shui nine, Downy the shui kate, Downy the shui nede, Downy the shui ome, Hallelujah. I may transit him a pair get downy go shui kate. Leshi boa, my thing of pair get downy go shui be nede. And if you lame and nagam, I think Joya ome downy hale shui lame. Payadi care, downy go shui nine de surago, Yongji boyan, or loo at it. I may, Tamu shui boyan to pinine. Mapin nine boolo twinia, Tamu shui nine a payada with the mati de loba. The get the labi so yet then down they go shrine is at the same time mushila lame. Hallelujah. It rila lure piatana arapia. The rat kadir of the shema she. Payad can let run a two pa me loop yore. Dabi me, throw it at him. Naru di down with yin sign I mam hope who's re, nalom la she. Eddie at tweeko, Eddie yomji muja mulo. Torema, nilize piambido, le la yare. Tomorrow, Mapsin nine booze red drink or down will shrivel yonder Mapsin nine moose red a drink hoga. Tomorrow, ready down jare mabe, tore mabe, le bido, but was so many a chinny dego, bow like nine up, shitty. Rajamu, tomorrow, ye gee, downy ha, shwe nine, downy go shwe chinne, downy go shwebonga sandashi de, hallelujah. It really lariano, and Ozia gomme. I get all through ga. The canon view wins I hope by whom I yendure jimas are she de whom I yendure she the lumio payaptins and bait had a gum jiri leve she. I may never met through any go to I payaga drone to bamel like rebate had a yendure go through army make gong into many other drone to she may never met through any go matuave piame so ye dorema bama she am hobu dorema nilo like gong in the am hobu dosura mule mule. Pirodima, through Sabo Taupore, da, ene, go by nere, yare, lady, she ham hobu. Bama, sunnit the jam, she didn't near get a doze or india. Damele, a chuali. Any near mabe pura do, and ozia gone. Any dore mabe emele ta ya nida do. A shima twabido, you ya me, topam go, you ya me, a sa. A cool leshi near ma, to get us in a bebu, leshi niaga. Damn it, she ni aligo, thaya nida. A lonely mess him with them a pibazine. Ame, Jama de get suit down bait it. Pay up dinsen bait tare om ya mutego ya on doba. Pay up dinsen bait at a gadido rego ya on doba. Hold a gendre roche, Cassi tare down it roche, then go pay so tare yarido, she nine it. Tabby made a breakthrough or ya on juba. Now be a malevane. Theme tore maniam of tea and muse the divide tore maniama. Banyo linjama machine torema. Pajamulo ne male. Pajamulo upshit the loboa mata shiamale. Pajamulo a tree mata shiamale. Pajamulo jim dos docarit him a sapiro atacha on niamale. No, I'm gonna take the breakthrough. A toba mo yaon yume. Ame Yoshune kala muse agar sumpere. Ngaru tho phaw mu go ya aw yu me ame kari ro pi won pho so ra ga a myai lo ra mawu song pet che lo de win go win me a ri niya ngaru niya phit de a ri niya go ya pho de blo a pho kha be shi shi nga pe me
Hallelujah. Cuma rasa mami ni pernah tengen je ni mah. Ni lah, ayam tetam tetam apa sih panen? Hebat le. Cuma rute, boleh le ye. Cengjeng a mingla jang dolar kau. Korang payah amat di kenong a. Pukul mili apa sih jang dolar kau. Nampak cuma rute, kuku ye atas dari mah. Mujur amu mune petapi, nuku berdoa nama lekhi rajaun dolgam, pinya negi rajaun dolgam. Amu amu itu aci ni, aja amu amu jam. Cuma rutsinya ni nama, ya okay aye. Cuma korang le, sinya kepure, sinya jenis abahle so cuma nale. Dame cuma rute, eh sinya jengo, taya ni lumia. Ngah diesel dulu sinya ram. Papa mampir bawa, ngaruh sinya bermele, ngaruh piashi barre. So biro cuma rute, eh sinya jengo be, nista ni lumia. Kerja objeknya ko wanza jenis siam, cuci wayam. Ngaya nyusam, cuci wayam. Ngaya nongla nongdari ko kongji kanza yare dure apa, lalui penai ne du, piam. Tapi caya, tanya tami dia tu mimi apa? Abang kau gue gede paya, izah kau gue gede paya, ya kau kau gede paya ga, cuci wayam chenda jengo penai ne so, apa kau gede paya jaro babilum, cuci wayam jengo apa umu penai yara le. Elo mew mego mew ten dah demi ten go mejin kaya ramu mampir bazine, ame. Tapi malu ngah kerir opir ego wengo women sura sompiace siapa? Eri nama tu sompiace ga aji. Tapi aku ngah swime sura sompiace ga aji. Hallelujah. Cuma lo tema sana si bolur. Sana mesti tu yer ten tangu swima mau. Tangu swibo yomji jono ten thoma mau. Tangu swibo lo ten sudang mama mau. Ajuiri mana ni raga ni lumayan cenderung sibila. Taman bawah mana ni raga ni lumayan cenderung sibila. Tumiat tengchau murai mana ni raga ni lumayan cenderung sibila. Melong lang cenderung raga ni lumayan cenderung sibila. Mesti deh deh yui garo, tengha tangu swema mahu bukit. Ro tengye nalonda, ayen uzo sana siam. Sumpah cecam. Nama nenek ni, tangguh shui boyan dua, lu ada yang ada. Kuna lagi macam biasa. Faith plus prayer equal to moving mountain. Atau faith, yang jijin lu. Amin. Atau yang tema tangguh ngah shui men sura, sumpah ceci bi soye. Dulu ada nenek tu balam yang ada, yang jijin pi. Yang jijin ngah tangguh ngah shui nainen. Kuna lagi macam rupa tuare. Shimaku seten nasatoma. Yang mado sih ni kenyu. Mimi sodi dah pilih mihu yangji le. Thodang uni ama swelo pilih naik jalau solin thodu sodi dah pilih mimi. Ada yang mado sih ni kenyam. Yangji jen si le piam. Yangji jen siam. Ada yangji jen lo cuma piore akama. Yangji jen sura ha. Jana jen apa pilih de? Jana jen paya ye segaro apa pilih de? Di Yongji jengka pegan ni yala malay suro, payahnya segaro apa yala ma. Yongji jengo cuma ru bawa ma, ti sao ya ma. Yongji jengka ni time ma cuma ru palaya melan apa je, mana mune ayat thalalu sih, then ma Yongji jengne di ni jenio sabi bo songpi ba. Di ni ya ko ngah Yongji jeng ma pabe ne ma tuala. Ini ya gua ngah Yongji jenet tuala melu, sumpah cecam. Dalam tempat bahagia tuya tuya, dengha total ni gua shui naima pcet. Amin. Ero ni itu ya gua dengan sabtu lekang Yongji jenet tuah buat sumpah me. Yongji jen dahin luar sura, wujud lenna gua dengan kain sambu yang dua lo ade. Hallelujah. Ero cuma ruga no Yongji jen cima me cima lepet dengan tau ni gua pion naima pcet. Ero Yongji jen tete leya. Cuma ada tu nak tahu ni, pionai mama. Ho, jangan sari macam aru Yongji Jin ni, betul bi ciri kama size dia, mewu cuma aru tu ya. Tadi do Yongji Jin, cido Yongji Jin so si. Yesus a cido Yongji Jin si le luri go cima ni. Tapi mulu mewu, ala di kana mewu demi lo mewu. Yo cima le Yongji Jin si le luri go Yesus a cima ni so tu ya. Aru Yongji Jin mah size si. Yongji Jin ha tobaan ni. Yongji Jin ha Jitwala boyan dua lo ade. Yongji jen jitwa jengo payaga amyera ma sucha re gombyu re swa juma ro doya. Payaga kini yongji jen jitwa la jengo nita de swa juma ro doya. Amen. Ero yongji jen jitwa aam juma ro ne rai ma bhalo pul piyuzu boyan dua lo re. Dhamma ten pitana tao ni go doye re akha ma di jima re yongji jen e ten jinsay na ima pita. Amen.
Tanema. Kaledia got what you swear. Yeshua I did my Kalia and I'm sure Deverorishi. A Deverori go to me can be a hard to my thou, no demand to be about what you swear at Rajamulu, Nasun and Hobiba, Purega. Deverori, why mean into it? Tell me Nasu, I'm a 12. Then Yeshua Yala, Yeshua Babers, a young Jimishi and you will be a Bilibu Yeshua, Eddie Nasu, Kale, a Tegan in Mount Rekama, 12 of Purega, Nasu, 12. Then Deverori, and all your Yeshua made it. Goro. So, no, Ninto don't up, Pajamalo, Dina Suama Trabe, Guru Nintoma Triarale. A dima, Yeshua the Rogue, Yongji, Machi Doja, then Noah, Maninto Ninja. Ha? That's what the very Yongji machine, that's what I'm Nintoni, Mam Ho. Yong Lo, Yeshua, Yong Lo, Ninto Dabo, Nesu Twame Sura Gule, Yong Lo, Ninto Dabo, Sariga, Nesu Twame, Yomuso, Ayama, Aini Jama Bo. Sagabe Bobi Alu Pony Jama Bob. Naso to a trotter twelve of your so great one. Through Tema, a name of those Yongji Geno, she. Damn it, Rosima, Gimare Yongji Jimishi. Gimare Nasori Mount Hopo Yandra, Gimare Down Ego Shibu Jaro, Gimare Yongji Jin Shibu Lure, Nazamu Yeshua Bure. E. Amyogare, Asasham Jin, Suit Down Jima Deboa, Matuadad. The Bobale, Gimare down ego, Shribu Jaro, Gimare Yongji Jinola, and his Yongji Jin, Yabu Jaro, Payane, a chain Ujin, a Sa Shamjin, Suit Downjin, a Tatane, Thwala Puyan, or Lula Biso, tomorrow dream ya. Hallelujah, Hallelujah. Amen. So, Yeshua, no tenua, a Sam Shasuma Dalum Nasun in Tolumiara, Lupure come, any name at the Beroria, a Sam Shanglo, Yeshu Pyojanam, Hobu. The Beroria to come, a Sam Shanglo Pied. Yeshua is your lazy, Sasha, and be my three a mural, Sapu is a doya. Yeshua a mural, Sapu jinha, a Sasham jin, suit down jin, when you know them are near a chain you jin, when you know it, Usamuna will light chin, a sim of the piano made up with a knee diamond, not diamond piano, a chain you jin, no go better on a chain you jin jump. Yeshua, deep down they go, shrey nine naps. Amen. A young jidu nigo mam mamma. They down it and go and shrivel lure. The chain of siaris in my villa labio shrimp kaimane. Bablu lace of piat can't think of down ego shredded the berry pillars each. Amen. The berry sura, go down go shrin I am. Amen. Jovanga, you shred the berry, they are pit. Then thumb and crayon deal with Malobane. Thumb and crayons of Pama Matibu. And then a saton dube, do up the only winyare dum ho. Alumulu Piagin them a piece agent. Then the bear or dear pit is we, Nasuri Mount Home, I may look jans up your harry. Ame, hallelujah, Nasuri Mount Home, Chado Vazapio, man, Lunari Boma Latin suit down, be me. Ame, Dinitizit or say down if you are your silent, Beuba Matinapu, hallelujah. And then it's my etada. A debate of the period of good down, go shrine, a coy pitana down, you go shrine, I'm not got two my pitana down, you are, shrine, I need to the upsham. Let me tell you that I'm a twala Yongji Jin or Toba Zire Yari Jamarlopulu. Let me tell you, no go bet on it, change you am. No go bet or go Nenyam a piercing on me am. No go bet or go Jana Jin Abbe Yongji Jin at Dobala. No go bet or go a change you Jin Abbe Yongji Jin at Tala. The Zamlo Yoshima's a candidate and a shima, Payaka Yoshu Mare. Tobianity dance and I yeet other mia a dine chimney who sound shouting alone. Jazz I won't pay me your payment. Nay yam a bit, jishu pay your yammy. Though bulin, thin the agent tam yawe, I'll mean lay me. Ame, oh, to get up deeds a gow of yora a yan to samare. Yoshu got set to gidiaba. Toa male canem digo wimbiro, no itrela lure uzambiro canem bimatobi type biro, ya you am a logo to a uzamama. Sit tight, Sibo, Chobo, Pian can follow kind lanes or Ninyama pigeons up her body. Ninyama be no go better, singing on me body. Yoshu mean don't see a blue hearty swallow, my bureau. Yendure, don't see, below chile. Tiberio, twabis to say, blooming, kneel and a dying come through Palana de kindness or twaji. And Ale, my bureau. Yoshu will pay out the king pure yaga, no go better go in Ninyama pet. Peshua. Didn't see why the marae? Jenya Bijane, the lower may look at no go better go, Ninya Mapia, Jishu Payuba. Hallelujah. Amen. Then it looping at the Mare, Abijane, then lower may look at no go better go, Ninya Mapia, Jishu Payuba. Papilole Yoshua a tema, Payaga, Yongji Jin, D South Bijan Lupida. Eddie Yongji Jin, Shima, Yoshua, down ego shrinima.
Yerikom no geo pinhat can pocha pay me sore yom jingo dama to yama. Ame. Payadia, Yoshu, Yendri Dutchy, and say the job on Miss Adi. Yendri Dutchy Lucia, ha, the only Nere canaku mobuno, ha, the only Tony Lenadi and Nera mobuno, ha, throw a Sutaja Yangiano, ha, Marie Luara Nene Leno, Maruna Mamala, sorry, a twenty piak and two Mayala, Zichemo. Hallelujah. Payadia, Yoshu go, Yongji Jemayazine, Nazamu Pietana, Majikaimu, Yoshu go, no go bad dog away, Chikine. Payaga and Tango Pietana, Majikaimu, no go bad dog with Chikine. Yongji Jingo, Tisakine, Yongji Jan, Jana Jan, Pipit, Jana Jan, Payadke, no go bad dog, Apsim Pitta, Lujanza Gabiore, Hallelujah. Nazamu, no go bad dog, Nina Majishu Payam. Toby Payay and Yamadorema change you ame. And then it's Sasham Jin Apsin Nolagan, Sue Down Jin Apsin Nolagan, Pay, Yamadorema tomorrow a change you boy and Reluade. Hallelujah, ame, that's all ye. Then ha, then ye young Jijin, Jima Laleme. Jamara Nasi Chanzo Piang Nine is where young Jijin Lane, Kansa Yoga, the Tailumia. Gumashi, young Jijin, Nasi Chanzo Piapula by young Jijin and Shia. အဲ့ကောတတ်တိုင်နေကန်ဆာယောဂါဆိုမဖြစ်သေးအဲ့တော့ဘာလို့ဖို့လဲယုံကြည်ခြင်းတည်စားဖို့လိုတယ်နေ့တိုင်းမှာတည်စားရမယ်သင်ဘယ်လောက်ထိကြီးမားတဲ့ယုံကြည်ခြင်းဒီနေ့မှာလိုအပ်မလဲဆိုတော့သင်မသိနိုင်သင်ဘယ်လောက်ထိကြီးမားတဲ့ယုံကြည်ခြင်းမနှက်ဖြန်နေမှာလိုအပ်မလဲဆိုတော့သင်မသိနိုင်ဒါပေမဲ့နေ့တိုင်းမှာကြီးမားတဲ့ယုံကြည်ခြင်းဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုယ့်ရဲ့တတ်တာပြင်ဆင်နေပါ
လေ့ကျင့်ခြင်းလုပ်နေပါအာမင်တတိယအချက်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ faith plus prayer equal to moving mountain အဲ့တော့ prayer အရေးကြီးတယ်တောင်တွေကိုရွှေ့ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဆူတောင်းခြင်းပါရမယ်ရှင်ရကိုဩရစာခန်းကြီးငါငွေ16 18မှာဒီလိုပြောတယ်အချင်းချင်းတယောက်နှစ်တယောက်ကိုအပြစ်ကိုဖော်ပြတောင်းပန်ကြလော့ချမ်းသာရမိကြောင်းအချင်းချင်းတို့အဖို့ဆုတောင်းကြလော့သူတို့ကောင်းဆုတောင်း၍အရှင်ကြီးသောပတ္ထနာသည်အလွန်တကိုးပါ၏အေလိယသည်ငါတို့ကဲ့သို့လောကရန်တရား၌ကျင်လေသောသူဖြစ်တော်လဲမိုးမယွာမိကြောင်းအထူးသဖြင့်ဆုတောင်းသောအခါ3နှစ်နှင့်6လပတ်လုံးမြေပေါ်သို့မိုးမယွာပဲနေ၏တဖန်ဆုတောင်းသောအခါမိုးကောင်းကင်သည်မိုးရွာစေမြေကြီးသည်လည်းမိမိအသီးကိုသီးလေ၏အဲ့ဒီမှာအရှိန်ကြီးသောပထနာကအလွန်တကိုးပါတယ်အဆူတောင်းခြင်းလို့ပြောတဲ့အခါမှာတကိုးပါတဲ့ဆူတောင်းခြင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ထိုးပေါက်မှုတွေရတဲ့ဆူတောင်းခြင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ချိန်ကုန်သွားတာပဲဖတ်တင်တယ်ဘာမှလည်းမထူးခြားဘူးဆိုရယ်အဲ့မျိုးတော့ဘယ်နည်းမှမလိုချင်ဘူးလို့ကျွန်မယုံတယ်ကျွန်မလည်းမလိုချင်ဘူးပရီမီတင်နေပါလိုက်ရတာပါလိုက်ရတာပြောပါမထူးစောအဲ့ဒါမကောင်းအမေအတကိုးပါတဲ့ဆူတောင်းခြင်းအသက်တာကိုလိုချင်နေဆိုရင်အရှိန်ကြီးတဲ့ပထနာကိုပြုဖို့ရန်အတွက်လိုတယ် fervent prayer လို့ခေါ်တယ်အင်္ဂလိပ်လိုဆိုအရှိန်ကြီးသောပထနာအဲတော့ faith plus fervent prayer equal to moving mountain အဲတော့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့အရှိန်ကြီးသောဆူတောင်းခြင်းကတောင်တွေကိုရွှေ့စေနိုင်တယ်တောင်တွေကိုရွှေ့ခဲ့တဲ့သူတွေရှိတယ်ကျမ်းစာထဲမှာအေလိယတောင်တွေကိုရွှေ့ခဲ့တဲ့သူဖြစ်တယ်ဒီယာကုပ်အခန်းငယ်18မှာလည်းပဲသူ့အကြောင်းပါအေလိယလောကရန်တရားမှငါတို့ကဲ့သို့ကျင်လေသောသူဖြစ်ပေမဲ့သူလည်းလူပဲကျွန်တော်တို့နဲ့တူတူပဲစိတ်တကြတတ်တဲ့အေလိယကိုတော့ကျွန်တော်တက်လိုက်တော့လို့ပြောတယ်ဆူဆိုက်လုပ်ခြင်းနဲ့စိတ်တောင်မှသူကသူရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူဆူတောင်းတဲ့အခါမှာမိုးခေါင်နေတဲ့ကောင်းကင်ကပြန်ပြီးမိုးရွာရတယ်ဝေါဟာလေလုယာဒါပေမဲ့သူဘလို့ဆူတောင်းခဲ့လို့လဲကျမတို့ကြည့်ကြည့်တဲ့အခါသူ့ရဲ့ဆူတောင်းမှုကကျမတို့ရဲ့ဆူတောင်းမှုနဲ့တော့ကွာမလားမသိဘူးသူဘလို့ဆူတောင်းလဲဓမ္မရဆိုတတိယဆောင်အခန်းကြီး18အငယ်42ကနေ45အာဟက်ဒီစားတော့ချင်းကတတ်သွားပြီအေလိယဒီကရမေလတောင်ပေါ်သို့တက်၍ညင်လိုက်ပြုတ်ဝှက်လျက်ဝါသူ့ရဲ့ဆူတောင်းခြင်းကဘလို့လဲနှိမ်ချပြီးဖျားသခင်ရှိမှာပြုတ်ဝှက်လျက်မျက်နာကိုဒူးချမှာထားလျက်မိမိကျွန်းအားသင်တက်၍ပင်လယ်သို့ကြည်လော်ဟုဆိုသည့်အတိုင်းကျွန်းသည်တက်၍ကြည်ရှင်လင်အဘေယာကိုမှမရှိပါဟုပြောဆို၏အေလိယားကခொနှစ်ကြိမ်တိုင်အောင်တွား၍ကြည်ရှုလုံးစီ
Conajem Yadoka, Lulanet to the moting it to Kudi Pinlega Tepa, who so do. I have minted to Ivy. Mo, you are with Sidami was so in the Shidoja. Minji Pinsin Pianomi Jam Shoutalo Malay. Majam me, Mokang in the Mota Munine, may be Pinswa, Moyai. I had a Yetasi, Yezerela, Mudo, Twai. Hallelujah. Adima Pamial is Elia is soup down bong, Ujiba. Elia is soup down bonga. There would be do. Nyanago do jam at her below time. I lemon, no, Jaman, Nyanji, quick, quick, in him over Bazon Tolum, you know. The car to Pierre will I bro, Menago do jam at her bido. At the compay, she mama suit down. And it suit down all, below college or Yago Kenyama. A shame Gido Paternalo Bure. A shame Gido Paternapite. Payad against him out of a jijay or hit a goro moya ziba. Goro gong in the garry go prim beba. They turns while a mori gong and his say look beba. Payad gintama a jijay or hit beer suit down. How be suit down a mo? A little bit more. Tomorrow suit down and not on trala at the ambale. How dare than if you ladder, no? Ero, a shame Gido Paternal Bure. A shame Gido Paternal Zobale. Down long a paterna. A yalo a jide paterna. Say no long, don't long a paterna, you bura. Then tomorrow below suit down it. Tomorrow suit down wa. La marita la macura baraba. Mido like. The man begins a gabio like. Bido, oh, Pierre, come to beba. Yet ye jam is at the ye vejala. And you suit down bum you near all. Down near you, ma'am, ho. Dinner my vaginum. A shame cheated, but an old pupil and a lure. Tomorrow, Kuranga, suit down jemma, the go of Ninjane suing, suit down jem, the go barry, ponzanero down mulure. Ame, suit down jins or the go ne sign as well, the tea suing, the go barry ponzanejma down mulure. Hallelujah. Elia Bureau, the J may down, I'm hope. May ya machin any more than ye go, mammy machin to down. Ame, mammy ya machin gong in the gargo to cowde. Pay her can puma. A shame jitter paternas raga. May ya machin down it paternamu. Let me show it down it paternamu. A shame mashobe. A shame mashobe down it paternamu. Literally, so down jima. A shame is sure like that. The people in it, so down jingle, I'm gonna go away, be a mirror, I'll go like. Be a Lucy Epperson, she will be a mirror, something like. So down there, a shame will show on it. A shame cheeto, but an apple bazzi. A little thing, a shame cheer, but now down me so ye. Elia Lube. Elia down a come, mo you all are. It thin that I'm a lepia can mo you all are. Pia camp. Down you go, sweep it in. Elia adwet. Mo count gin, a sa count by gins, or down piatkin, sweep it like. Piatkin, mo gong yanishwa. Then shinno, winyan or mo thing at the double, my yuala lame. Hallelujah. Hallelujah. Piatkin, and obey, the nature my other daddy, my mo yazim. Then shinno, winyan or mo bien tens while you are lame. Mo tete me met the end of my yuala me. See that had a yard along with pay shabby. When you're not sent up when I see that had a you. Pia can pay shabby me. Hallelujah. Hallelujah. Ne a shame jeeted paternane. Sue down ya. Now, dear. A shame jeeted paternane. Sue down it. Hana. The Mayans and Patamas are can eat it and get satoma. Do down yard. Papilla to sue down it a comma. A shame jeez on the sue down it. No jabby sue down. Do. Two cheated a comma, Lurie Namel, and I loved it. Sing along on your paper. No gunny, bureau, Pazaka, pure me at the number 12. That's a little jibro, hey, Elia, two, tweet a comma. Hey, Nimuni Rala, Muile, Ama, be a move, payment or Emma Lama Mune, so be your pure. Have you really three bombs and a coy guy up here, Nilo? A shame cheese on it and suit down a comma. Lurito Namina, hey, Lajilam Lova, hey, Niale, Ninja, Yuja, Niabe. Allogy, call me down the Amluva. The Corey J. D. B. down the Amluva. Abbey Shabby down the Amluva. Allow the impure Roman and call me down. Lurito Namina, I move. We palame. Then a shame cheer, but now down a comma. Then the Yopia gumpia lame. Dabbe me,
ตีนสุดาวน่ะตะเกะอลุผิดเลยมั้ยฮาเลลูยาญาติเยจาไปตีนสุดาวน่ะตะเยจาไปสุดาวน่ะแท้တော့ตอดีတယ်အချို့လူတွေကမျက်ရည်တော့မကြောက်အေးရင်းနဲ့တะเยတွေပဲကြာလာအဲ့တော့ကျမတို့အရှင်ကြီးတဲ့สุดาวน์နဲ့สุดาวน์မယ်ဆိုရင်ဘာရလာလဲဟာနာသားရလာတယ်အမျိုးမရဲ့ဝန်းနေကနေပြီးတော့ ဟာလေလုယာအမျိုးမရဲ့ဝန်းငါနေသူ့အတွက်တောင်းကပါလေစီတာထားတာခလေးထွက်လာဖို့ရန်အတွက်စီတာခြင်းခံရတယ်ဒီနေ့သင်ဘာတွေစီတာခြင်းခံရလဲဘာတွေထွက်ပေါ်လာဖို့ရန်အတွက်စီတာခြင်းခံနေရတယ်သင်ရည်ချင်းတွေထွက်ပေါ်လာဖို့စီတာခြင်းခံနေရတာလားသင် ပရိသတ်ကိုငါ့ကိုဘာပဲပြုတ်ပြုတ်ယူတယ်လို့ပဲပြုတ်ပြုတ်ကြောင်သွားပြီလို့ပဲပြုတ်ပြုတ်အပြဲတယ်လို့ပဲပြုတ်ပြုတ်နာမည်တစ်ခုတောင်အသက်ရလာပါလေအပြဲကြောက်တယ်ဘာဖြစ်လို့စူတောင်းတာအော်လို့အမေဘလို့ပဲပြုတ်ပြုတ်သင်ထဲကနေဖျားသခင်သဘာဝလွန်ပေးတဲ့အရာမွေးဖွားလာဖို့ရန်အတွက် ဖျားခင်ပေးတဲ့အရာလေးတားရရင်တော့တာမန်သားပဲမရဘူးနိုင်ငံရဲ့နံပါတ်1ပရိုဖက်ဟာလေလုယာဖျားခင်ပေးရင်အဲ့လိုမျိုးကြီးမားတဲ့အရာတွေပေးမှာစူတောင်းတဲ့သူကိုဖျားခင်ပေးရင်ကြီးမားတဲ့အရာတွေကိုပေးမှာအာမင်အဲ့တော့စပြီးတော့တောင်းပါအော်ဟစ်ပါသင်တရားနေဖျားခင်တစုံတစ်ခုမွေးဖွားလာစေဖို့ရန်အတွက် ဒီမားရဲ့ရဖျားခင်မွေးဖွားပေးဖို့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာဂျီမားရဲ့ရဖျားခင်မွေးဖွားပေးဖို့ရန်အတွက်အရှင်ကြီးတဲ့ဆူတောင်းလို့နေတယ်တတိယအရှင်ကြီးရဲ့ဆူတောင်းဘသူတောင်းခဲ့လဲရာကုတ်ရာကုတ်ကတညမှာကပောက်ကျန်ခန်းကြီး36မှာကောင်းကင်တမန်နဲ့သူနဗန်းလုံးနေရှင်ကြီးတဲ့ပထနာသူတောင်းနေဘလောက်တဲ့ရှင်ကြီးလဲဆိုတညလုံးနဗန်းလုံးနေ တညာလုံးနှမလုံးနဲ့လုံးဝမလွတ်ဘူးဘယ်လိုပဲနဲ့သူပြောရစကားတစ်ခုမရှိရဲ့ကျွန်တော်ကိုကောင်းကြီးပေးပါကျွန်တော်ကိုကောင်းကြီးမပေးရင်မလွတ်ဘူး bless me hallelujah အာမင်ညာလုံးပေါင်းဆူတောင်းမဲ့လူဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲဒီနေ့မှာညာလုံးပေါင်းဆူတောင်းရာကုတ်စားခဲ့တာနော်တညာလုံးနှမလုံးနာဖခင်နဲ့တနိုင်တနိုင်မဟုတ်ဘူးည7နှစ်လောက်နေမနေ့6နှစ်လောက်ထိ ခဏနာရီလောက်ဇက်တိုက်ဆူတောင်းလာဇက်တိုက်ဖခင်ရဲ့အချင်းယူတာဟာလေလုယာညာလုံးပေါင်းဆူတောင်းနေလိုအပ်တယ်ဘဝမှာအရှင်ကြီးတဲ့ပထနာတွေဖခင်ရှင်မပြုတ်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ကောင်းကြီးပေးပါကောင်းကြီးပေးပါကောင်းကြီးပေးပါဟာလေလုယာအဲ့လိုမျိုးပြောတာမနေ့ရောက်တော့ကောင်းကင်တမန်ပြောငါ့ကိုလှုပ်မလှုပ်ဘူးအဲ့ဒီခါမှာကောင်းကင်တမန်သူ့ပါပြောလေးဆိုရင်မင်းရဲ့နာမည်ကပါလေရာကုတ်ရာကန်သ
သခင်ကို၎င်းမင်းကဲ့သို့ပြန်၍နိုင်လေပြီဖခင်ကသူ့ကိုအနိုင်ပေးလိုက်တယ်ဖခင်သခင်ရှေ့မှာအရှိန်ကြီးတဲ့ပထနာကိုပြုတဲ့သူတွေကိုဖခင်သခင်ကအနိုင်ပေးမယ်လူတွေရှေ့မှာအနိုင်ရမယ်လူကို၎င်းဖခင်ကို၎င်းဖခင်သခင်ရှေ့မှာလည်းအနိုင်ရတော်သူဖြစ်မယ်တဘောပါလေသင်ဘသူမှမနိုင်တော့ဘသူမှသင်ဟာရှုံးစေဘသူရှေ့မှာမှသင်ရှုံးစရာအကြောင်းမရှိတော့ဟာလေလုယဘယ်နှယောက်ဖြစ်ချင်လဲအဲ့လိုမျိုးဘသူရှေ့မှာမှရှုံးစရာအကြောင်းမရှိတော့ကျမတို့ဖခင်သခင်ကအဲ့လောက်ထိချီးမြှောက်ချင်တယ်ဒါပေမဲ့အရှိန်ကြီးတဲ့ပထနာပြုရတဲ့သူတွေရတာပဲအဲ့ဒီအသက်တာတွေကိုရောက်လာလိမ့်မယ်အဲ့တော့ယာကုပ်ကဘဝမှာလိန်ညာသူဆိုတဲ့ဘဝနေပြီးတော့အောင်နိုင်သူဆိုတော့ဘဝတွေကိုသူရောက်သွားတယ်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့သင်ဘဝမှာရောက်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်အရှိန်ကြီးတဲ့ပထနာနဲ့ဆူတောင်းမှုလို့ရတယ်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့သင်ရဲ့ဘဝထဲမှာရှိခြင်းနဲ့ဆိုသင်ကိုယ်တိုင်ဖရားနဲ့နှပန်းလုံးမှုလို့ရတယ်ကျမတို့စီမှာပဲဆူတောင်းခံနေလို့မရကိုယ်တိုင်ဖရားနဲ့နှပန်းလုံးမှုလို့ရတယ်ဖရားသခင်နဲ့ရှေ့မှာအရှိန်ကြီးစွာ
suit down boy and lure. The Kamati and Namiri Pianwame. Then will lure core a core worry Pianwale. Any as we Yako, Yako of Dumam Coro, it rela Luria Coyar. Lure and Yemai to have Yanley door. Hallelujah. Amen. Then will lure shone in Dulum Coro. Then I'll mean Dulu Cola Yalim. Hallelujah. And Malene in it. Pia can shame my shame, but Moshi. Winnie and Nepema, suit down being in a pit. Dilomio to lago nyauta. Moshe lem yawe, alma, itrila luria, sinine. Moshe lechaye, itrila luria, sishone. A matama may say, ten the dama, ten to lem yaw beanie day, winnie comes on lu ade. Pa bring ye mamma she bene, yanda mandan lo ye, ane yam yar. A jewelry, a winning type ways will win like that. Covering machine, pay then on him, I'm a chase at how. Big hounds on Gamale to the meta ya beer machine. Winning type with a type be majao, so yo, deo, ha, loga, barry pigonale. So down to yegame, dabby me, dua, di, payaki can at hare, lurine, a chase a machine at Raja. Go yet the dama. Winning yama, belong chomo. Winning along chomo yandra. Pinashibu again babulu at it, amen? I wrote Dima Moshe at Tamwani, Lemmyau Bia. Moshe, a chije, Piat Kinshima, Sudan. I sip we are a jar. Can I have a mo? The nine and I don't have a mo, Managani Dida. Nay, Lady Yawlab, Mabi de. I've got Luria or Moro Mordame, Moshe, the Diluim Yaw Tarali. Look at, and I love Yawin of Jamaru, can I move? Ha, Linga Nai Jabi, Mayadi. Aum boy misnyadi, er moshia, lego, macha. Lemacha. Ma aum miche, di lego do macha. Hallelujah. Dine tomorrow, aum boy makaya miche, thin lego macha boy and lure. Ero moshi baluale biani, ayone huraga, do ye lego, chi ma beat hayale. Lego, ma beat hayale. A shame jire patanane to Sudan. Erikama, do a muse day. Lumia Chanda Jinkanzar. I'm wasting yare quin yare. Yandure, that chim be an again loyare quin yare. In it, a shame jire patanane Sudan will read a matin tata me. Yandue pesijan lette on it, Lumia madama. Moshi lechai, oh my luris, so show me some moshi tide. Rajam will do lago to machaye. A chulery tide, go summa dine, go da the midi. Lanuero matide, the melee madame cadidive. Dawin jibazi. Sue dauma. Hallelujah. Amen. Now tell a shame Jesus was sued down carried to Diagaro. Jamaru ye. Shimbeyen. Ye shoop shed. Ye shoop go die. Nijima, a shame jido, suit down genes suit down gay. Garring madam in yama. Do ye a tema, a ya, dins waddle, weed and our canzar. Manapia name, I do chom yame. Na jin jin. Kati jin. Nimbe kayajin. Sumpia kayajin. May sweet at this our pouch. Kamira yam yana loejin. Tu kayame tui twitchin. Na ginger alo to jodi. Tu a prophet. Tsang to jodi. It is on tui a terima. Tins wado widen our kanzar. Say no low mind siam. Damari chima. Tu ba lole. Hebios are canyon a conima.
ထိုခရစ်တော်သည်လူစားတိအဖြစ်၌နေစဉ်ကာလသေခြင်းမှာကယ်လွတ်နိုင်တော်မူသောသူကိုကြီးစွာသောကြွေးကြော်ခြင်းမျက်ရည်ကျခြင်းနှင့်ဆုတောင်းပတနာပြုသဖြင့်ကြောက်ရွံ့ရန်အမှုနိုင်ချမ်းသာရသည်ဖြစ်၍အာမင်။ဗမာမြန်လေယေရှုဟာဆုတောင်းတယ်ကြွေးကြော်ခြင်းဒီမှာအရှိန်ကြီးသောပတနာရဲ့လက္ခဏာတွေမြင်ရတယ်ကြွေးကြော်ခြင်းကြီးစွာသောကြွေးကြော်ခြင်းမျက်ရည်ကျခြင်း ဟမ်ဆောင်းနိုင်လူတွေဘေးမှာရှိနေရပဲတပည့်တွေငွေရင်ကြားမှာပေါ့ဒီဥစ္စာနောင်တမိုင်းနေဆက်ဆက်မှာလဲလူတွေမြင်ရမှာပဲဘုရားကိုယ်တိုင်ငိုတယ်ဆိုတာကြားလို့ကောင်းမှာမလားအချို့လဲမြင်ကောင်းမြင်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့သူငိုတာကဘာကြောင့်မို့လို့လဲခမီးတော်ရှေ့မှာကျမတို့ဒီပွင့်လင်းစွာနဲ့လာလို့ရတယ်ဆိုတာဖော်ပြနေတာဖြစ်တယ်အာမင် အရှင်ကြီးစွာနဲ့ဆူတောင်းလို့ရတယ်ဘုရားသခင်ရှိမှာစိတ်နှလုံးသွန်းလောင်းပြီးဆူတောင်းလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးယေရှုဟာဆူတောင်းတဲ့အခါချွေးတွေကသွေးစက်ကဲ့သို့မြေပေါ်ကျတယ်သူ့ရဲ့စိတ်နှလုံးဘယ်လောက်ထိကြေကွဲလဲဆိုတဲ့အထဲမှာဒါမှမဟုတ်ဆွေယေရှုကအဲ့ဒါလဲဆူတောင်းပြီးရောအောက်ကိုသွားတဲ့အခါမှာ သူ့ဖမ်းဖို့ရောက်လာတဲ့ရောမစစ်သားတွေနဲ့သူတွေ့တဲ့အခါသူကငြင်းဝတ်စွာနဲ့ရင်ဆိုင်နိုင်တယ်သူဆူတောင်းဖို့အတူတူခေါ်သွားတဲ့ပေတရုယာကုပ်ယောဟန်၃ယောက်ကတော့ငြိမ်သက်စွာနဲ့မငြိမ်ဆိုင်နိုင်ဘာလို့လဲဆူတောင်းမဲ့အချိန်မှာမတောင်းမဲနဲ့အိတ်ငိုက်နေကြတယ်သူတို့ကမျက်ရည်ကျမ်းမဲ့စားတရေကျတယ်သူတို့ကအိပ်ပျော်ပျော်သွား အဲ့ဒီခါမှာရန်သူနဲ့လည်းတွေ့ရောဟိုလူရဲ့နရွက်ကိုခုတ်အဝတ်မပါဘဲထွက်ပြေးတဲ့လူကပြေးတခါတည်းအမှနော်ဘျောင်းဆန်သွားတဲ့အကုန်လုံးအရှင်ကြီးတဲ့ဆူတောင်းခြင်းနဲ့သွားတဲ့သူကတော့ဘယ်လိုခက်ခဲတဲ့အရာတွေကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ရင်ဆိုင်နိုင်တယ်လူတွေဘာကြောင့်မလို့အရန်ခတ်တယ်ခတ်တယ်ခတ်တယ်ပဲပြောနေကြရလဲဆိုတော့ဆူမတောင်းလို့ ဆူတောင်းခြင်းမရှိတဲ့သူကအမြဲပင်ပန်းတယ်။နည်းနည်းလေးလို့လည်းအများကြီးပင်ပန်းတယ်။နည်းနည်းလေးခံရင်လည်းအများကြီးခက်တယ်လို့ပြောတာ။အဲဒါပေမဲ့ဆူတောင်းတဲ့သူကတော့အခက်အခဲတွေကြားမှာငြိမ်ဝတ်စွာနဲ့ရင်ဆိုင်နိုင်တယ်။အဲ့တော့ ကျမတို့ breakthrough ကိုယေရှုကိုယ်တိုင်ကဆူတောင်းခြင်းနဲ့ယူခဲ့တယ်ဆိုတော့ကျမတို့တွေ့ရတယ်။ ဖရာကိုယ်တိုင်ကကျမတို့ကိုပုံသက်တည်ပြနေဖရာသားကိုယ်တိုင်နောက်မှမြေကြီးမှာလာတဲ့ခါမှာဆူတောင်းခြင်းနဲ့သူရဲ့ချင်းတွေသူယဉ်ဆိုင်နေဆိုရင်ကျမတို့ပို့ပြီးတော့တောင်မှဆူတောင်းခြင်းနဲ့ယဉ်ဆိုင်ရအောင်မယ်အာမင်အဲ့တော့တောင်းတွေကိုရွှေ့ဖို့ဆန္ဒရှိပါယုံကြည်ခြင်းနေရစွန်တိုင်းမှာတည်ဆောက်ပါနှုတ်ကပတ်တော်နေညာမှာပြည့်စင်ခြင်းအောင်မြင်ခြင်းအဖြစ်ယုံကြည်ခြင်းကိုတည်ဆောက်ပ
Suit down a kama. Say when the zadam. Suit down a ka, no longer don't allow me down. Mayam chin down. No longer a tea wanted down. Madame Lemma down at down and get down. Ame, at you are suit down a chain a gong water. Bama matu chala. A brute, three saying the loa piashi, mum, she. Kapa ben, saying the loa. Cholery, suit down a kama. Payadikum, mum. Did the nari over chimuani, oh, gorogeno kapari, kapari, kapari. I don't know them low bad. They get young ji jenna suit down. Young ji jenna, do it a suit down jen, alone the gubara pit. Ame, or tomorrow a drug dinema. Change you be suit down yaw, tomorrow a winning will stare up low say jenna, along wo, oh, a shame jidia patana would piadke a shame on my thong long yaw, then body break through low nearly. Then low near a break through red rat. Tomorrow, I do the one piazza and shame at down shall ya. Moshe down head the loom you. Yako down head the loom. Elia down head the loom. Hana down head the loom. The issue crit of ya down head the loom. A shame jeer patana. Piazza and shame at down ya. Alamedruga suit down ya.